Halo Sebetan, ketemu lagi dengan dia. Buah gumi, pada siang hari ini, cuaca cukup mendung. Saya mau mereview wheelset pneumatic supply. Bukan mereview total sih ya, lebih tepatnya untuk kita nanti mendengarkan gimana suara prehubnya. Ini merupakan wheelset Novatec Jetfly yang saya pasang di RB Cam Impala. Saya kemarin ambil ini karena saya rasa unik desainnya. Ini spoke kanannya ada 16, spoke di 17, spoke kirinya ada 8, totalnya 24. Dan ini spoke-nya warnanya yang dua ini beda dia, warnanya titanium. Dan nipple-nya merah dua ini. Yang sisanya itu hitam. Ini bukan apa namanya, bukan stiker ya. Ini paten. Stiker hanya yang di sini. Yang ini stiker, yang ini paten. Tuh ini kodenya. Nomor seri dan lain-lain. Saya kemarin ambil ini sebenarnya karena arahan teman-teman di Road Bike Indonesia dan Road Bike Bali ya. Saya kemarin itu maunya ngambil antara 3 Jetfly, Fulcrum Racing Part dan juga Sirocco. Pertimbangannya saya ambil Jetfly. Yang pertama, harga dibanding yang dua itu lebih murah. Yang kedua, saya senang climbing. Nggak terlalu suka kecepatan karena memang nggak mampu. Saya ambil ini karena lebih ringan. Sekitar 100-200 mg dibanding yang dua tadi saya sebutkan. Di samping itu, yang ketiga, saya ambil ini karena suka tampilannya. Kekurangannya dibanding dua itu yaitu yang pertama, ini profilnya dibanding Fulcrum Racing 4 lebih pendek 3,2. Kalau Racing 4 itu 3,5 kalau nggak salah. Ini mirip Sirocco. Tapi yang membedakan, yang paling besar perbedaannya sama Sirocco dan Racing 4 itu adalah yang ini kurang loncer menurut saya. Dibanding hub-rehub bawaan, jauh lebih lonjer. Cuman dibanding Sirocco sama Campagnolo, Sirocco sama Fulcrum Racing 4, ini jauh lebih seret. Mereka lebih lonjer. Plus minus itu pasti ada. Ya, agar tidak berlama-lama, kita dengarkan suara prehubnya. Berikut suara prehub Novatec Jetfly pada RB yang saya pakai. Renyah banget suaranya. Cuman berapa itu ya? Bertahan cuma 40 detik. Ya, mungkin demikian dulu video saya kali ini. Semoga bermanfaat bagi semeton yang mau cari wheelset kelas menengah di road bike. Saya ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Yang belum, silakan klik tombol subscribe, nyalakan lonceng notifikasi. Jangan lupa like dan komennya agar saya lebih semangat dalam membuat konten. Kita bertemu di video-video berikutnya. Salam sehat, salam gue. Sukses.